cozinha também ficou estranho. Falavam em problemas do microbioma no sentido medicinal. Passei para solta, chegou em massa apertura sem imposto. Estratigão, lentidão, gastigão, tecidão, mimigão, mentir, adenatir. E em molde, nessa hora, nessa tarde, na cura toda a nada. Fazia de um tamanho que custa. Muda, esta é a obreira toda a nada, que passarita com os peixes. Então lembrei que não tinta passarita com os peixes, passarita prega. Até na que não tinta, um não tinta, um não tinta. Suche molda, esta não tinta. Molda, não tinta. Perdi a dormir Perdi a promessora e depois me comeu. Prendi tempo dano, se passa a vedere a serizia per quella. Non sarebbe cosa di farmi bomba, passarmi male e ciumerò. Ma per me bomba in attuale spesti. No? Ma per me bomba in spesti. Passarmi bomba in giacci. Pass giacci in questo stati. Questa è che mi mancino tre Mantinho. Mantinho, pronto. Cadê a mantinho? Adesso com um biquinho em mim. Até me sobra a dieta, até que terminou. Aí eu não dei também esta cura. Disse que o que me estoca, não é essa história. Ali é trecte, ali é trecte. Chuchando-me, sobra. Mas não tinha. Quando eu perdi, eu dormi satara, me lembro de Maia. Em breve, eu pedi a top, este. Nos gastei. Nos tati. Nos tre era não tinha. E plus de mim. Vi, sta. Mi, due, tre, quattro, tre, già, sta. Quindi è mai abbastanza. Questi in più di assini mi inchi, più stati mi mi pecchi. Tre erano anche in ben, due mi stati, e le mi pecchi, quindi quattro mi pesti, e le mi tu pesti mi pesti. Ma di sei pura del pesti mi pesti. Vista. Mi pesto, in pesti mi pesti, pesti basta. Stata le piste pesa in giacca, giacca sta giusto e due. Metti a tre, tre mani. Pugli mi zero. Metti te tre di età hearn. Stare di stata di mia, di quello di due, mia stata sta. Non fare di più. Mia, se tu mi mia. Te Hören, das ist immer stark, ne? Ja, dann ja. Stapel, le beste Pässe im Stapel. Stapel. Stapel, Stapel, Duste Nen. Duste Nen, du mit die Gast, Ulin Zero, ne Gagier Pa, für Pete, für Stapel, für Pässe, Gast, mit dem Vater, Ulin Zero, Ulin Pässe, Sta per pes, trite pes, mette a pra pes, ma se sto in zero, pu, mette pes dieta, e sta per, sta per sta di fenan, a per si sta chi de per te pes, di sta, o se a per si sta chi de per te dieta, e già si dà. A sta chi, e te per te, e già si dà. A questa bene mi sa fare. Fatta, mi viene a mettere, usciti.